Барыс арена барахан атмосферата наһаа үчүгэй. Мин туоха классиктар генерэ киирэтибитим. Онно те финаллары көрбүппүт. Онно те бу туох да сүрдээхтик ыалдьаллар казахтар. Эмиэ тустууга эмиэ бааллар эбиттин киһи хайыыр. Кини казахтартан Грекеримскайга киһилээхтэр дии. Иккис буолла батта. Үһүс буолла. Үһүс буолла. Бир Роман Власовы кыайбыт уоллара үһүс буолла. О Роман Власовы кыайтарыыта сенсациятан уу харахпын онно көрбүтүм. Турнирга туран яда казахтар олохто уруй халбоҕото. Онтон ити полуфиналга, финалга тахар хапсыһыыга онно Лоренс улахан опыттаах бөҕөскө каттараахтаабыт, опыта тиби эдэр уол буолла. Онон тэтиһин билин главное металл ылла, аан туоха уонна путевка ылла Олимпиада. Тиби уол билин чөдүк оҥосто бэлэмнэннээнэ Олимпиада тыста таһардааны киһи соһуйбат уже. Кэнэҕэс бэйэтэ үрдээх характердаах уол эбит, кэннинэн барбат эбит. Мин бэйэм сөбүлүү көрдүм. Тато уолаттарбытыгар бука бары бииргэ хахалар диэммит ис хоһоонноох ыадьахайын диэн этэбин. Хахалар аан бастаан бэйэбит оҕолорбутун ыадьабыт эбит. Онтон чэ ким хайда сөбүлүүрүнэн, ким хайа бөҕөскө сөбүлүүрүнэн симпатиялааҕынан диэбиккэ дылы онон ыадьыахпыт саныыбын. Уонна атын мин кыраһыабай тустуу буоллун, ким күүстээх кыайда диэн этиэхпин баарым.